Mi ta spera ku nos ta bayendo, esei bèrdat. Nos mester ta aktivo den tipo kos aki. I nos hermana Isa ta hasiendo masha bon trabou di esei. Polítikonan, promé minister di Kòrsou, minister di ekonomia, mester ta mei mei di tur e tipo di konferensia ku tin. Pasobra te nan bo ta sera konekshon, te nan bo ta sera deal, te nan bo ta hasi tur kos. Semper nos a papia di hubfunctie, por Nos a papia di hubfunctie. Bo ta bai tin nan tur e paisnan di Sur Amerika, Latino Amerika, ke men e paisnan ku ta importante pa nos, ku nos ta konsentrando riba dje pa kresementu ekonómiko. Ke men nos mester t'ei. Mi sa ku di kompania lokal ta bayendo, mi sa ku CPA ta bayendo, mi sa ku Curoil ta bayendo, mi a tende mi minta un par di kompania, pero tòg mi ta hende importante pa mustra kara di gobièrnu. Ke men òf un minister president òf un minister di ekonomia. Por ta nan ta bayendo, si nan ta bayendo tremendo. Si nan no ta bayendo, mi ta kere nos a pèrdè un oportunidat. I nos mester mira ke oportunidat aki pa nos no pèrdè nan den futuro. Nos a papia di eksportashon. Einan los por hasi netamente e tipo di negoshi. Natural, natural. Einan nan ta e konferensha ku tin e pasobra despues di e konferensha di las Americas tin un konferensha di puerto na Panama. Nos mester ta hinká den hoy. Nos mester mira pa nos por produsi, pa nos por promove loke nos tini. I purba di bende loke nos tini. I ta p'esei, bo sa, un ta tur be bo ta bai tin di konferensia den bo ta bin bèk ku sukses. Pero bo keda, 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 keda nombra Kòrsou. Keda, e ta come one day. I esei nos tin eksperensia di dje den pasado. Ora nos bai pafó, mustrando Kòrsou su oportunidatnan, mustrando esei, keda, keda trese mensahe ta importante. Anto nos mester sigui hasi e tipo di kos ei. Kompanianan ta hasiende, pero mi ta haña gobièrnu tambe mester mustra su kara. I e nan ta hasiendo de bes en cuando, pero e tipo di conferencia cu tin e weekend aki, of mañan mi ta kere ta cuminsa of awe, na Panama ta importantisimo pa nos stay, mi ta haña como gobierno.